Terima kasih tim yang melayani. Nervous pula tiba-tiba. Biasa okay je aku tak. Alright. So, pertama sekali ingin mengucap syukur sebab diberi peluang oleh pemimpin gereja ini. Dia kata giliran aku belum. Yang lain mereka ni sudah. Clement dah, Ilan sudah, Gary sudah. Lepas ni Debbie ya. Kau jangan lari ya, ikut urutan kita tu. Alright. So, apa kabar semua? Apa kabar? Baik. Ada muka-muka adik-adik baru, student. Student mana kamu orang? Kau cikgu juga. Bukan bermaksud aku cikgu ya. Sebab ni kalau aku lain kamu tu gara-gara mereka senior kamu orang ni ya. Okay. Alright. Aku gurau je. Alright. So hari ini saya akan hanya berkongsi. Saya tidak akan berkhotbah, saya akan share sahaja sedikit daripada apa yang saya pelajari daripada my past experiences, yang apa yang saya sudah lalui, apa yang sudah saya belajar, apa yang saya sudah lihat, dan paling penting apa yang sudah saya dengar. Dan apa yang di-share oleh Debbie tadi di dalam apa tadi tu? Yang mendengar punya dari Roma. Alright, so yang ini yang akan menjadi saya punya key point untuk sharing saya. So tajuk saya pada hari ini, sebab sebelum ini saya pernah share tentang iman, but tajuk besar yang saya share adalah apa itu iman. But now topik yang saya ingin share untuk kita adalah bagaimana iman berfungsi. Alright, so something yang kita fikir, apa? Macam mana iman dia berfungsi? Do you know how? Macam mana dia berfungsi untuk hidup kita? Alright. Mari saya ajak kita semua untuk membuka di dalam Yohanes 4, pasal yang ke-46 hingga 54. This is a story tentang Yesus menyembuhkan anak pegawai istana. Saya rasa mungkin kita dah dengar a few times sudah, banyak kali. But di dalam cerita ini, I will share something about it lepas ni ya. Okay, Yohanes 4:46, pasal 4, ayat 46 hingga 54. Saya akan baca untuk kita. Maka Yesus kembali lagi ke Kana di Galilea, di mana ia membuat air menjadi anggur. Dan di Kapernaum ada seorang pegawai istana. Anaknya sedang sakit. Ketika ia mendengar bahawa Yesus telah datang dari Yudea ke Galilea, pergilah ia kepadanya, meminta supaya ia datang dan menyembuhkan anaknya. Sebab anaknya itu hampir mati. Kata Yesus kepadanya, jika kamu tidak melihat tanda dan mukjizat, kamu tidak percaya. Pegawai istana itu berkata kepadanya, Tuhan, datanglah sebelum anakku mati. Kata Yesus kepadanya, pergilah, anakmu hidup. Orang itu percaya akan perkataan yang dikatakan Yesus kepadanya, lalu pergi. Ketika ia masih di tengah jalan, hamba-hambanya telah datang kepadanya dengan kabar bahawa anaknya hidup. Ia bertanya kepada mereka, pukul berapa anak itu mulai sembuh? Jawab mereka, kemarin siang pukul 1 demamnya hilang. Maka teringatlah ayah itu bahawa pada saat itulah Yesus berkata kepadanya, anakmu hidup. Lalu ia pun percaya dan seisi keluarganya. Dan itulah tanda kedua yang dibuat Yesus ketika ia pulang dari Yudea ke Galilea. Amen? So, faham? Okay, terima kasih. Itu sahaja saya punya sharing. Tidak, alright. So, dalam ini bahasa yang kita baca. So, saya akan ceritakan sedikit supaya kita faham dia punya jalan cerita. Because there's a lot of things yang kita macam yang,
Kenapa pula yang tiba-tiba ada berjalan di tengah jalan, lepasnya tiba-tiba hambanya datang, dia tanya, bilanya sembuh. Mare. Tiba-tiba mare. Baru je ayat sebelum anakmu hidup. Betul? So, saya akan ceritakan supaya kita faham. Alright. So, yang ini, siapa tahu mukjizat yang pertama tadi apa? Yang Tuhan Yesus lakukan, yang tidak boleh kamu lupa. Apa dia? Air? Yes, air ditukar jadi anggur. Itu yang pertama. Ini adalah yang kedua, di mana Tuhan Yesus itu berjalan bersama dengan siapanya mas saya? Adakah dia sudah ada murid? Persoalan. Ada murid ke dia ni? Jeng. Aku mesti tahu. Saya ada ya, belum adanya bersama dengan grup-grupnya. Alright, bersama dengan mak bapak dia. Because this is a family punya reunion. Bukan family mereka di Galilea. Okay, so di Kapernaum is another punya daerah, dan Kapernaum dan di Galilea ini, kalau dia berjalan kaki ya, sebulan perjalanan. Okay, sebab manusia kan lambat jalan, melainkan kau berlarilah. Kalau kau mengencot lah gila lambat. Mungkin 3 tahun. Mengencot tahukah? Macam bulat tu yang macam ni, mengencot. Kalau kau mengencot lah kan. Kalau manusia berjalan, mungkin dalam sebulan lah. Alright? So, dengar di sini. Bila si ketua pegawai istana ini yang berada di Kapernaum itu, bila dia mendengar bahawa Yesus ada di Galilea, di Yudea sana, dia hanya dengarlah, dia tidak tahu apa yang mukjizat yang dia sudah lakukan. Okay, dengarlah, ini mesti mau ingat lah, because point dia nanti saya akan cerita. Dia dengar Yesus berada di sana, tapi dia belum tengok apa yang Yesus lakukan. Okay, because nubuat dalam perjanjian lama, itu sudah mereka dengar. Dia pun pergilah berkuda, gedek bersama dengan dia punya pegawai-pegawai. So berkuda, perjalanan dia ambil masa 3 hari. Alright? Kalau kamu tengok dalam Bible kamu kan, ada di belakang tu ada peta, kamu boleh tengok Kapernaum. Galilea, jauh nak. Dulu saya ada kereta, kan? Hanya berkuda lah. 3 hari perjalanan. Okay, jumpa kota Yesus. Jumpa dengan Yesus. Katanya, boleh datang sembuhkan aku? You know, you are very desperately minta. Aku sepandai lah macam mana mau desperate kan. Sebab aku sebenarnya memohon secara desperate. But I can imagine bahawa with tears, dengan menangis, dengan berlutut. Sebab itu saja, dia punya dah di ambang kematian sudah kan. Jadi, apa yang dia buat? Dia merayu. I believe dia punya begging yang betul-betul macam yang very desperate. Bagi tahu dengan Yesus, ikut dia. Mari aku bawa kau. Dekan mereka berjalan kaki. Daripada kau jalan kaki, berkudalah kita, mari. Kodenya macam itulah. Sebab dia adalah pegawai istana, ketua pegawai istana. So, Tuhan Yesus kata apa? It's very important. Sebab ini memang manusia punya, yang kita boleh katakan something that, there's a saying in English, if you don't see, you don't believe kan. Awal lagi Yesus madangnya, Yesus kata apa? Dalam ayat ke-48. Jika kamu tidak melihat tanda dan mukjizat, kamu tidak percaya. Here's the thing. Dia sebenarnya mau bagi tahu dengan si pegawai istana ni. Kau dah nampakkah aku buat mukjizat tu tadi? Yang few days ago. Do you hear it? Dia sih nampak pun. But believe. Alright? So, pegawai istana itu berkata kepadanya, Tuhan, kalau dalam English, dia sebut Lord. S-L-O-R-D. Sebab dia sudah tahu siapa yang dia tengah bercakap. Because of apa yang dia dengar.
Sebelum ini dalam perjanjian lama, dalam nubuatan yang akan ada, seorang anak manusia akan dilahirkan sebagai manusia dan hidup bersama dengan mereka. So dia kata, Tuhan, datanglah sebelum anak aku mati. Kata Yesus kepadanya, pergilah, anakmu hidup. Orang itu percaya. Okay? Orang itu terus percaya. Directly percaya akan perkataan yang dikatakan Yesus kepadanya, lalu pergi. So, mereka ini pergi tadi. Bila dia masuk kepada ayat seterusnya, ketika ia masih di tengah perjalanan, maksudnya sehari setengah. Okay? Sehari setengah. Mereka jumpa, adalah pulanya punya pembantu-pembantu rumah daripada asal. Mereka bertemu di satu tempat di tengah-tengah lah. Jadi ini balik mau pergi sini, ini dia mau kejar. Anak kau sudah sembuh sih, perlu kau cari Yesus lagi. Macam tu bunyi mereka ni, grup mereka yang di rumah tu. Mana mereka tahu kan, tiba-tiba je kau melompat-lompat, keriangan. Mestilah excited mau bagi tahu dia, patah balik, tak perlu nak pergi. Tak perlu cari Yesus tu, dia sudah hidup. So mereka jumpa di tengah. So terus dia tanya, bila mereka kabarkan anak kau hidup, terus dia tanya, bila dia kata, pukul berapa anak itu mulai sembuh. So ini nak dapatkan kepastian. Mereka jawab, kemarin siang pukul 1 demamnya hilang. So, he knows. Dia tahu bahawa pada jam dan saat Tuhan Yesus kata, pergilah anakmu sembuh. Dia tahu anak dia sembuh. So, dia dapatkan confirmation. Alright? Dan satu family mereka menjadi percaya. Okay? Dia kata percaya. Bila saya kata percaya, not being a Christian. A Christian is agama yang manusia buat. Alright? We are as a believer. Kita adalah orang yang percaya. Okay? Christian itu hanya untuk dikategorizekan saja. Kalau aku nak cakap pasal dominasi nanti, kita terfikir-fikir pula. Kau tahu tak dia ini out of topic sekejap. Kamu tahukah there's over 400 plus domination untuk Kristian saja tahu. Terfikir tak kamu? Itu belum lagi gereja satanik tu. Ada 1000 plus lah kalau ikut data. There's a lot of domination di dalam bumi ini. Jadi kau mau jadi Kristian apa? Mereka kata, kalau kita di sini, aku Kristian RC. Ada kawan aku yang RC dulu lah. Dia cakap macam ni. Agama kami Katolik. Kau apa hal kau sebut kau agama Agama kami, dia selalu mention dia punya agama kami ajar macam ni. So I'm like, agama? Kenapa kau lebih pentingkan agama daripada kepercayaan kau? But, tu lain cerita. Alright, so, bagaimana iman itu berfungsi? Poin yang pertama. Sebelum saya masuk poin dia, saya mau intro sedikit dahulu. Apa itu iman? Refresh balik, apa dia moral, apa yang saya beritahu? I 11:1, apa itu I? Ibrani 11:1. Okay? Mari kita buka bersama, Ibrani 11:1. Ini hafal ya, anak-anak. Cikgu. Aku tahu tu yang di belakang tu. Aku tak tengok. Sebab kalau aku tengok nanti kamu terpaksa. Bila aku bercakap macam ni, diwajibkan. Yes. Alright. So, Ibrani 11:1. It says, saya akan baca bersama. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. So, bila kita fahami ini, apa yang kita faham? Secara ringkasnya, iman, faith, kalau di dalam bahasa Yunani, disebut sebagai pistis, P-I-S-T-I-S, pistis. Percaya
Dalam bahasa Yunani adalah pis t P-I-S-T-E-O-U. Macam mana sebut? Pistio. Pistio. But dari kata dasar dia adalah pistis, which is faith, iman. Jadi bermaksud faith adalah bersamaan dengan believing, percaya. Jadi bila kita kata saya adalah orang yang percaya, I'm a believer, meaning to say you have faith in Christ. Okay? So, untuk beriman bermaksud untuk percaya. Untuk percaya bermaksud beriman. So, faham di sini konsepnya. Dulu saya pernah ada share dengan beberapa orang. I said, iman itu tidak sama dengan percaya. Because here's the thing. Because kalau kamu belajar linguistik, dia punya bahasa ini, perkataan ini dia akan membawa maksud yang berbeza. Kepercayaan tidak sama dengan percaya tau. Betul kan? So, bila saya coba fahami dari sudut konteks akademik, memang tidak sama. But apabila saya kaji dan ikut Faith Foundation bulan berapa tu nanti, Julena? Kau ikut ke Faith Foundation tu? First time yang bulan apa tu? Bulan Februari masa tu kami belajar pasal bab ini. Baru saya faham bahawa faith itu adalah percaya. Because here's the thing, bila kita sebut pasal percaya, you have to see it first. But saya baca ini, macam confusing tau. Macam yang, betulkah? Kalau kita tidak melihat ada sesuatu menjadi bukti kepada apa yang dicakapkan, you will never believe. Kalau aku cakap macam ni, aku boleh terbang, percaya sih. Kenapa? Sebabnya di luar nalar. Sekati je. Kalau aku terbang di sini kelak. Kalau aku kata aku hantu, maka Yesus pergi berjalan atas air. Tu Yesus kamu katakan ya. Cerita aja. Alright. So, bagaimana iman itu berfungsi? The first point. Iman datang melalui pendengaran. Yang dah dibaca oleh si Debbie tadi. I never say my point tadi kan. I just share my tema. Memang sama, align. So, it is very important punya Roma 10:17. Mari kita baca sekali lagi. Roma 10:17. Okay, saya akan sebut pasal benda ini berulang-ulang because it is very important. Jadi, iman timbul dari apa? Dan pendengaran oleh, ingatlah, iman itu timbul dari pendengaran. Dan pendengaran oleh firman Kristus. Maksud dia bersamaan dengan percaya timbul dari pendengaran. So, bila aku sebut yang ini, konteks yang setengah ini, bila orang cakap, siapa yang pernah kena scam? Kena scam duit lah konon. Siapa yang pernah kena? Siapa yang pernah kena? Siapa mengaku? Okay. Siapa yang pernah dicurangi? Dicuranginya senang. Alright. So, bila kau dicurangi, okay, aku ambil contoh ini ya. Contoh, apabila kau dicurangi, Muriel lah tadi, kau dicurangi. So, si siapa nama? Si Fiona ni tadi, kau berpasangan dengan dia punya ex. So, dia ini tadi akan beritahu dengan kau. Si bagus laki ya, tut. Kau tadi mendengar. Do you believe it? Will you believe it? Kau boleh kata apa? Because you dengan dia, tidak apa-apa pun. Jangan kau yang bermasalah, kata kau gannya pula. So here's the thing. Because you never see apa yang dia kata itu betul. You see dia sangat baik bah. He's a perfect guy for me. Red flag ya. Zing. Alright? So kita akan
percaya dengan apa yang kita lihat. Lebih daripada apa yang kita dengar. It's different with Christ. You have to believe apa yang kamu dengar. Okay? Percaya bahawa Tuhan itu paling penting. Apa yang harus kita ingat? Percaya bahawa Tuhan itu mati untuk menebus kita, manusia. Bila dia kata dosa itu, do you know dosa is siapa? Dosa itu adalah kita. Alright? Dia menebus kita. Jadi, itu harus kau percaya. Atheist punya point untuk bash orang Kristian adalah inilah. Macam mana kau boleh katanya telah menebus semua manusia? It's like no-brainer. Otakku jatuh, aku kutip balik, hilang. Si dapat kau fikir. It is not logic. Lebih-lebih lagi dengan mostly lelaki lah. Dia memang punya otak, punya side. Lebih kepada analisis data. Dan kau boleh katakan logik itu lebih penting. Yang perempuan ni pula rasa emotional. Rational dia, it has to be done. Macam tu. Sebab itu, lelaki perlu perempuan tau. Tapi aku perlu kau ya. Dan aku gurau je. Aku pun bangsa dicurangi. Tersakiti ke? Okay. So, itu adalah poin yang pertama saya. Iman datang melalui pendengaran. Okay? Kita buka ayat yang seterusnya. Hari ini kita buka banyak Bible lah. Because saya mau kita faham bahawa understanding daripada apa yang kita baca. Okay, dengar lah. Dia kata iman timbul dari pendengaran. Alright? Kalau kamu baca, adakah iman itu akan timbul? Question. Tidak. Iman you akan membesar, akan bertambah semakin banyak you mendengar. Even though you are reading, kalau kamu membaca, say it. Make your ear dengar. Because apabila kita baca, it's in our soul. Dalam pemikiran kita. But yang perlu dengar adalah your body, supaya body kita menurut roh di dalam kita. Amen. So, Lukas, kita buka seterusnya. Lukas 17, 5 hingga 6. Lukas 17, 5, 6. I will read it for you. Lalu kata rasul-rasul itu kepada Tuhan, tambahkanlah iman kami. Jawab Tuhan, kalau sekiranya kamu mempunyai iman sebesar biji sesawi saja, kamu dapat berkata kepada pohon ara ini, terbantunlah engkau dan tertanamlah di laut dan ia akan taat kepadamu. Kalau kau berdiri dengan orang yang baru percaya benda ni, ayat ni, aku rasa, kan, lebih-lebih lagi kalau dominasi dia yang bukan yang famous lah, yang kau kenal, yang dari domination yang lebih dahsyat luar biasa, yang masa berkata percaya tiba-tiba ada burung kau jalan tak nak, burung berkecauan di atas kau, lalu sih boleh, kalau aku mati, lalu balik, percaya yang itu, tapi dia kata dia Kristian, right? So yang ini, cuba kamu tengok ayat yang ke-7. Siapa yang berkata? Siapa yang beritahu itu? Dia kata apa? Siapa itu rasul? Lebih tinggi daripada priest ke? Lebih tinggi ke mereka ni? Pangkat mereka. Aku pun tak sure. But it says rasul-rasul. Rasul-rasul ini, mereka ni adalah orang yang tip-top lah dalam agama-agama ni. Alright? So, mereka berkata dengan Tuhan, tambahkanlah iman kami. But Jesus said to them, this is very sarcastic way and understanding, sebab Tuhan punya cara, Yesus punya cara yang I know, dia tidak ada condemnation, but it's conviction.
Okay? Dia tidak akan merendah-rendahkan kau, tetapi dia ingin membetulkan kita. So what it says, what he says that, kalau sekiranya kamu mempunyai iman sebesar biji sesawi saja, kamu dapat berkata kepada pohon ara ini, terbantunlah engkau dan tertanamlah di dalam laut, dan ia akan taat kepadamu. So mean to say, kita tak perlu pun iman itu sebesar mana. It's just that we meant it, we say it, selepas kita dengar, bukan melihat, mendengar, bahawa ada je orang boleh buat. Contoh, siapa yang mau kesembuhan tu tadi kan? Contohnya ambil satu. Orang lain boleh je disembuhkan. Kau pun mendengar kesaksian orang dan kau percaya bahawa kau boleh disembuhkan. You said, sakitan dalam nama Tuhan Yesus, hilang. In that moment, tanpa kau sedar, kau sembuh. Just because of iman. Dan kau mendengar. When I say iman here, dia adalah hasil daripada pendengaran. Bukan penghasilan daripada yang dilihat. Yang dilihat itu yang lain. Itu untuk kau punya benda-benda yang macam akulah yang kalau orang bercerita mau bergosip dengan aku kan, aku cakap macam kau betul. Kau elok je bercakap pasal orang. Kau tak tahu apa yang aku dengar pasal kau. Macam tu kan. Jadi here, ini adalah poin yang pertama. Iman datang melalui pendengaran. Jadi, apa yang kamu lihat, sekali dengan apa yang kamu dengar, it will become a fact. The more you tengok benda yang macam apa pergolakan di media sosial sekarang, yang YouTube potong okay, sambung balik. So aku sebut I dan P sahaja, boleh? I dan P Okay. So kalau aku tanya sebelum ni, ada je budak-budak cakap dengan aku, kenapa abang negara I ni, mereka ni benci manusia, tak memberi kemanusiaan pun. Because you were feed by the media social. Apa yang kau lihat itu kau percaya bah? But apa yang terjadi sebenarnya? Do you know? Banyak orang masih tak tahu. Negara Malaysia, kalau kau membaca punya pasport, aku ni kan bekas immigration. Bila dia sebut di sana, kau buka je muka surat pertama, dia tulis apa? Tidak boleh pergi ke negara itu. Jadi kenapa? Kenapa hidup kita tidak tidak makmur? Sebab kita tidak memberkati negara itu. Alright? So, now, bila kita mendengar bahawa negara I ini sangat jahat, semua jahat. Semuanya nampak macam yang itu je yang bersalah. Namun, kau tak tahu orang sebelah kau pun lebih jahat. Sebab kata-kata dia itu memfitnah kau. Kata apa orang Melayu cakap, fitnah itu dosanya lebih teruk daripada membunuh, something like that. Ya kah? Dia dah bunuh dah kau, dia fitnah kau. Dia kata, kau si tahu si Anas malam lepas dia dari church, lalu kau membunuhnya. But here's the thing, which is kind of macam kata orang, kind of true. Kau bercakap membuatkan untuk orang percaya. So, iman kau untuk mengatakan Ana ni seorang yang kaki yang suka, aku sebut kaki apa? Kaki-kaki, ya banyak kaki. Lalu tadi kau pun percaya, without you are saying it. Kau just percaya si Fiona tak cakap. Fiona kata dengan Muriel, di sana tu hati-hati kau. Bulaknya ya. Kan?
Bulaknya ya. Tapi Nasi tahu bahawa tengok kalau saya duduk berdekatan. Fiona tak siapa, kau tak siapa. Tapi kepercayaan itu, pendengaran itu dari si Muriel saja. Dia mau percaya ke tidak. Okay? Terus masuk pada poin yang kedua. Apa yang kamu dengar? Apa yang kamu dengar? So, kalau dikembalikan lagi dengan bacaan kita Yohanes 4:46 hingga 52 tadi itu berkaitan dengan raja pegawai istana ini. Harus dengarlah, dia kata, mari kita buka sekali. It's very important untuk kita faham. Yohanes 4:42. 46. Okay. Aku mau baca yang 47. Ketika ia mendengar bahawa Yesus telah datang. Saya stop di sana. Ketika ia mendengar bahawa Yesus telah datang. Okay? Dia kata Yesus yang telah datang. Dia tak cakap, dia dengar ada mukjizat yang sudah dia lakukan. No. Apa yang dia dengar adalah ada nubuatan beratus tahun sebelum ada Yesus. Itu semua sebab kita tahu dalam perjanjian lama sampai ke perjanjian baru, there's a 400,000 punya gap. 400 years punya gap. Berabad-abad ajaran itu bagi tahu. Nanti ada tuh macam saya punya nenek lah dulu. Meleh Tuhan Yesus ni mencing pa. Dia kata kalau dalam Melayu dia, si lama lagi menurut Tuhan Yesus tu datang. Kau bertobat dah si. Katanya sampai kesudah nak. sampai ke hari ini. Both of my grandparents dah meninggal. Masih Tuhan Yesus belum datang? Kan? Tapi itu ajaran yang sudah diberitahu. Jadi dia ini pun mendengar benda ni. Dia percaya, okay, bayangkanlah kita berada dalam situasi di zaman Tuhan Yesus akan dilahirkan. Ada satu orang anak manusia. Yang kita sekarang ini hidup dalam menunggu Tuhan Yesus datang semula. Okay, mereka ini hidup di dalam yang sudah biasa mendengar ada tuh nanti yang akan datang nama dia Yesus. So, dia ini sudah mendengar tetapi tidak percaya. So, now bila dia kata ketika ia mendengar bahawa Yesus telah datang. Alright? Dia sudah mendengar banyak barang ini. Jadi dia pun mengambil keputusan. Sebab dia dalam keadaan yang desperate. Dan dia dah jalan buntu tu, itu sajalah. Yang jalan macam tok pun sanggup jak. Alright? Kalau kita baca di dalam Yohanes 3:16, tapi bukan ayat 3:16, 3:17 yang seterusnya, it's very interesting. Sebab, ini yang mereka dengarlah, sebab Allah mengutus anaknya ke dalam dunia bukan untuk menghakimi dunia, melainkan untuk menyelamatkannya oleh dia. So here's the thing, mereka selalu dengar bahawa Yesus ini akan menyelamatkan. Ada satu orang ini akan menyelamatkan mereka. Jadi itu yang dia buat. Because dia sudah mendengar dan dia percaya. Ayat yang ke-18, Yohanes 3:18, barang siapa percaya kepadanya, ia tidak akan dihukum. Barang siapa tidak percaya, ia telah berada di bawah hukuman. Sebab ia tidak percaya dalam nama anak tunggal Allah. Okay? So, ini yang mereka dengarlah. Jadi, question back kepada kita. Apa yang kau dengar? Okay? Apa yang kamu dengar? Adakah kita dengar, isi bagus gereja ya, jangan sesat tidak ya? Nasi dengar. Do you? Have you?
Si bagus gereja ya. Kuat gila ya, kuat gila. Main musiknya, si Clement. Main musiknya macam mau pecah aja. Ada-ada aja. Tapi, adakah itu menjadi ukuran engkau untuk beriman kepada kamu punya pencipta? Bagaimana di poin yang ketiga, agak panjang, poin yang terakhir tapi agak panjang. Bagaimana kamu mendengar? Okay? Bagaimana kamu mendengar? Mari kita buka di dalam Lukas 8:15. Lukas 8:15, saya akan baca yang itu. Lepas itu another verse berkaitan juga dengan Lukas 8:15 ini, tapi yang ini lebih panjang lah. Saya akan baca dulu Lukas 8:15. Yang jatuh di tanah yang baik itu ialah orang yang setelah mendengar firman itu menyimpannya dalam hati yang baik dan mengeluarkan buah dalam ketekunan. Okay, full konteks dalam Markus 4:9-20. Okay, similar punya cerita, bukan similar punya cerita yang sama, tapi sebab dia punya author tak sama. So Lukas, tahu kan Lukas kan pengikut Tuhan Yesus. Do you know dia kerja apa? He's a physician, dia doktor. So cerita dia, kalau kamu mau baca yang lebih detail, is from Lukas. Kamu akan baca. Sebab dia pergi interview, dia sudah hidup bersama Yesus kan? But before dia tulis ini, dia pergi interview mak dia dulu. Mamak si Yesus tu. What really happened? Yang mereka yang lain tu, si Matthew, si Mark dengan si Yohanes, they write according to apa yang mereka lalui. Tapi dia tidak macam si Lukas. So Lukas ni dia agak pendek, tetapi dia sangat detail. Yang paling pendek adalah si Markus lah. Si Markus punya cerita untuk yang youth. The gospel is, kalau kamu mau faham, dia punya macam yang secara ringkas dia adalah dari Markus lah. But Yohanes yang paling bagus. Sama aja pun gospel bah. Tidak ada benda yang jahat dalamnya. Cuma cara mereka yang cuma cara mereka menyampaikan saja, tak sama. So here Markus 4:9-20, I'll read sekali lagi untuk kita. Dan katanya, siapa mempunyai telinga untuk mendengar, hendaklah ia mendengar. Ada tanda seru. Okay. Ini kalau kamu tengok dalam kamu punya application, warna apa dia? Miah nak. Kami punya bahasa Kedayan tu miah. Okay. Bukan kami ya, itu bahasa Jeremy tu. Kami Lembawang. Bahasa Kedayan, miah. Okay, dia bahasa merah. Kalau kamu tengok di dalam Bible kamu, kalau ada tulisan yang berwarna lain itu adalah ucapan daripada orang suka hati je. Yesus. Yang warna merah itu adalah ucapan daripada Yesus. Semua Yesus. Tidak ada. Kalau yang lain tu, kalau kamu tengok ada persoalan mereka kan, atau ada percakapan di sana, dia tidak ada warna merah ataupun tidak color lain, maksudnya dia adalah bukan Yesus. So ini adalah kata Yesus sendiri. Dan katanya, siapa mempunyai telinga untuk mendengar, hendaklah ia mendengar. Ketika ia sendirian, pengikut-pengikutnya dan ke-12 murid itu menanyakan dia tentang perumpamaan itu. Perumpamaan yang menabur benih dekat tanah tu. Jawabnya, kepadamu telah diberikan rahsia kerajaan Allah. Tetapi kepada orang-orang luar segala sesuatu disampaikan dalam perumpamaan. Supaya sekalipun melihat, mereka tidak menganggap, sekalipun mendengar, mereka tidak mengerti, supaya mereka jangan berbalik dan mendapat ampun. Lalu ia berkata kepada mereka,
Tidakkah kamu mengerti pengumpamaan ini? Kalau demikian, bagaimana kamu dapat memahami semua pengumpamaan yang lain? Penabur itu menaburkan firman. Orang-orang yang di pinggir jalan tempat firman itu ditaburkan ialah mereka yang mendengar firman. Lalu datanglah iblis dan mengambil firman yang baru ditaburkan di dalam mereka. Demikian juga yang ditaburkan di tanah yang berbatu-batu ialah orang-orang yang mendengar firman itu dan segera menerimanya dengan gembira. Tetapi mereka tidak berakar dan tahan sebentar saja. Apabila kemudian datang penindasan atau penganiayaan kerana firman itu, mereka segera murtad. Dan yang lain ialah yang ditaburkan di tengah semak duri, itulah yang mendengar firman itu. Lalu kekhawatiran dunia ini dan tipu daya kekayaan dan keinginan-keinginan akan hal yang lain masuklah menghimpit firman itu sehingga tidak berbuah. Dan akhirnya yang ditaburkan di tanah yang baik ialah orang yang mendengar dan menyambut firman itu lalu berbuah. Dan ada yang 30 kali lipat, ada yang 60 kali lipat dan yang 100 kali lipat. Alright? So, dia start dengan apa tadi? Mendengarlah. Okay? Dia start dengan mendengar. You dengar dulu. Toh lah. Nak layun lah. Nakal gila. Suruh sleep. Satu kali si mau. Bah, go sleep lah. Okay, lembut. Masih lagi. Si mau dengar. Hey, lepas saya mau diugut-ugut dengan suara aku semakin tinggi, semakin tinggi. Pasal, okay? Aku selalu ugut dengan mereka dua. Sebab kan lain kerja kan, Ilin pun saya dah. Aku selalu ugut. Okay, no sleep, you don't eat lah tonight. Lalu tidur lah. Yang kata, mesti makan. Sebab makan itu lebih penting bagi saya dua. So, kau perlu ugut. Actually, sih bagus lah sebenarnya. Namun, here's the thing. Bila kau dengar, benda itu akan lebih simple. The first time. You cakap, jangan monyet, jangan. Siapa pernah tengok cerita iklan dekat TV dulu? Pada satu hari, ada seekor monyet melihatnya cili tanaman. Kamu tak tahu? Oh, kamu sedar. Mereka kita ni, kita. Lupa aku sila tahu Gen apa, Gen Z. Kami millennial kan. Tapi movie itu daripada batch mereka ni, batch yang sebelum ini, mereka yang dalam awal 70-an, 60-an macam itulah. Tapi kami ni kan melihat cerita itu. Jangan semonyet, jangan. Katanya, itu suara dia betul. Aku ingat sampai kini. Oi, trauma makcik. Aku tengok cili pun aku takut kini tu. Tapi aku makan juga lah. Cuma takut lah. Jangan monyet, jangan. Si Kancan. Okay, so bila kau mendengar yang pertama itu, kalau kau membaca dalam firman ini, apa-apa yang kita dengar, itu sebenarnya harus menjadi, kau harus simpan dalam hati kau. Menjadi peringatan kepada kita. Ini cuma a very small part yang saya mau bagi tahu. Because it's very simple pendengaran. Tapi yang part yang seterusnya adalah bagaimana kau mau dengar Roh Kudus. Saya akan share because it's a topik yang very long. Bagaimana kita mau mendengar? But I will share it dengan kita sedikit sebelum saya ending. Few years back, mungkin yang baru kenal saya memang si tahu apa yang dah berlaku. But I will say 2020, bila kau ada tragedi yang berlaku dan your brain, aku punya otak masa itu 90% mereka cakap it's dead. So lumpuh lah. Okay. Di dalam ke hospital berapa lama? Masa 9 hari Berapa hari?
lama 2 minggu lebih Aku sih sedar memang saya dah apa, memang saya tahu dunia apa. Terus mas saya tunggu mati je sebenarnya pun, tunggu mati je nyato. But then aku dengar ada suara, ini ini aku mendengar suara Roh Kudus because, waktu dari ambulans pergi ke TMC, saya terus kata macam ni, "Tuhan, aku tahu aku akan mati. Jesus forgive me," tu je. But there's a voice, "I'm not done." So, nak dipendekkan cerita, after dekat hospital cuba diselamatkan, akhirnya selamat, posisi dalam aku di situ nak, Lula tadi tiba-tiba kalau kamu kata, kalau aku cakap, "Aku dulu mati dan aku hidup." Percaya kau? Percayalah sebab aku di sini kan. Kalau aku kata aku terbang tak? Okay. Ya, topik manja. So, bila jadikan cerita tadi tu, after dari hospital, uh, my sister and my mom ambil saya di hospital. Saya dah memori pasal mereka. Saya, siapa saya tu? I just know that mereka adalah keluarga because yang nurse yang pergi sediakan saya and everything, bawa saya keluar, family kamu datang ambil. I know the term, maksud dia, tapi saya tak tahu siapa because ada part of yang saya tidak tahu apa yang berlaku. So, sampai di rumah, I know it's like the family lah, okay? Mula kau proses. And then, pada hari ketiga, saya di rumah, masa itu mereka, my sister and the family, mereka Tonia, ramailah mereka ni memang sudah plan untuk, sebab kami orang balik Christmas, sudah plan untuk pergi mana kamu orang? Sematan kah? Mereka pergi bercuti lah. So, aku sakit. Gila mereka kan, lantaklah kau sakit kan. Macam yalah bunyinya, aku tengok mas saya, sanggup ya ditinggalkan di situ. Dah lah pakai kursi roda dengan makku yang dah sedih. Dah lah, aku bulat je. Aku saja je. So, mereka pun pergi. So, tinggal aku dengan me and my mom. And ngam gi day before, sebelum mereka di jalan, aku kena allergic Aku kena allergic. And then memang gatal lah badan. So, kalau siapa yang pernah kena allergic, kamu mau dengan tempat yang sejuk, betul, supaya kau tergaru-garu. And then samalah situasi dia. So, masa itu, saya dengan mak saya dalam bilik ni, saya dah tidur, and then dia pun dah tidur. Tapi saya terbangun balik sebab gatal yang terlampau. Macam ni apa kau? Mau gatal tangan sebelah je bergerak macam ni kau nak bergaru. Faham sih? Kau rasa gatal, tapi kau situ di mana gatal tu? Yang rasa gatal dekat tulang kau tahu sih. Kau macam yang sini banyak ya abi. Kau mau mencari kau bayangkan tangan ni je bergerak. Kau garuk sini gatal sini. Macam ni ya. Sebab kau punya senses masa itu saya tak ada sense. Dia cuma bertabur, otak kau dah serabut dahnya. Dah mati kan? Ya, kau rasa gatal tapi kau tak tahu di gatal tu di mana. Kau nak garuk di situ bukan di situ Dah macam ni lah bunyinya. So, apa yang aku buat? Aku mau kejutkan my mom. Tapi itu adalah hari ketiga yang malam ketiga aku baru sampai rumah. Saya dengar dia berengkor. Meaning to say, sangat penat lah. Siapa yang pernah jaga orang sakit? Pernah Siapa yang pernah jaga orang sakit? Yang macam caregiver. Mereka nurse ni pernah ni kerja dekat rumah orang tua. Home nursing. Ya bi, mas saya tidak bujang, mampulah ni. Tidak bercerita, walaupun saya bujang kan berceritanya, kau tahukah? Nenek tu, kesian pada dia, tapi sakit macam ini. Dalam kita mendengar, kita mendengar orang komplain, benar bah? Itu pun berapa jam tak korang kerja? Berapa jam tak kan? Yang ini orang yang menjaga aku selama 3 hari berturut-turut. Aku masa dia kurus lah, tapi berat tu kelihah.
kau mau mengangkat turun naik pergi ke kursi roda. So masa itu saya macam agak simpati because berdengkur, meaning tu dia memang betul-betul penat lah. Tapi masalahnya aku ni gatal, macam mana? Bukan aku yang gatal Kemiangan, salah je bunyinya. Allergic lah, aku bukan gatal kau jangan So apa yang aku buat adalah, aku try pergi keluar, sebab di luar tak ada aircon, dalam bilik ada aircon. So I do is, aku show kah? I'm dragging myself, macam yang itulah, mengensot, itulah tadi dia mengensot, macam si ulat tu, tapi sangat perlahan So kalau ikut betulnya dari bilik itu nak pergi ke sini depan ni je. Okay? It took me around 1 hour plus. Berpeluh-peluh. Aku tinggalkan trail dekat Mozaik aku perasan macam slime siput Baru aku faham kenapa dia. Baru aku faham kenapa lah siput ni tu rupanya berpeluh penat. Penat ya, serius penat Aku mengensot dia sungguh aku tu. Macam tu. Jadi bila dah cun-cun lah juga masa tu kan, contohlah sini kan remote aircon tu kat TV ni, sini remote aircon. Ngam lah situ ada sofa. Kalau sofanya berubah dengan tempat kami sekarang, aku memang masih dapat. Okay, so ada cun-cun ada sofa di sini. Bolehlah aku memaksa diri aku, itu pun dah 15 minit. Nak mengambil remote tu aja. Saya tinggi pun dekat situ. Situ je. Tapi kau nak macam ni lah. Dah bila aku dapat tadi, aku tu macam adikku yang hanya on ting. Baru aku rasa aman. Okay, aku duduklah di sofa tu. Dalam posisi duduk yang macam, aku start lah macam ni posisi dia. Tapi I know that I was sitting lah. Then saya cuba baringkan badan. Sejuk. Sejuk sangat lah pula. Si bawa apa-apa, dah lah aku si pakai baju, kau pakai seliwar je. Sejuk lah pula. Ya Allah, Jesus. Jadi kan, kau pun yang duduk, saya pun duduk. I'm like, kepenatan is very penat. So masa itu, I said like this. Masa itu saya tahu bahawa ada satu nama yang selalu disebut oleh my family bila mereka doa untuk saya. Jesus. Because masa itu saya tidak tahu apa-apa. Semua hilang. Memori itu memang tidak ada. So, I said like this. Bukan I said like this. Penat lah. I said in my heart. Penat lah. Macam tu. Kau dah. Suara itu ada. Very simple. Sebab kalau kamu tengok di sini kan. Nanti saya cerita. Very simple. Dia kata as. As apa? Tanya apa? Tanya katanya. Minta. Bukan tanya, minta. But I heard English, ask. So, aku mau jalan, it's just in my mind. But I believe it. Apa yang aku cakap. You know what? Saya terus berdiri, buka langkah. In like less than 10 minit punya, daripada aku baring yang tiba-tiba aku rasa sejuk. Sejam lebihnya aku mengensot dari biliknya. But here's the thing. You hear, kau percaya, kau simpan, you receive. In anything. Apa-apa juga situasi you. Kalau kamu dicurangi itu, kata, dia tidak dengan iman. Tapi kalau Tuhan kata itu bukan jodoh kau, jangan mengejar. Okay? So, balik kepada cerita yang firman yang pertama dengan kesaksian saya tadi. Kalau kamu baca di dalam Yohanes 4:46 tadi itu, saya akan baca dalam ayat yang ke-50. Here's the thing. Tips untuk mendengar suara Roh Kudus. Holy Spirit tidak akan cakap panjang lebar macam aku You'll never hear it. Kau cuma akan dengar very simple short sentence yang memberi kamu, here's the thing. Holy Spirit, Roh Kudus itu akan berbicara yang very clear yang kamu dengar
dan kamu akan dapat wisdom. Contohnya dikap di sini, kata Yesus kepadanya, pergilah anakmu hidup. He just said, go. Your child hidup. Anak hidup. Part yang seterusnya, percaya dan buat. Di mana tuh kamu ada mendengar? Iman tanpa perbuatan mati. So, itu dia. Mendengar, beriman, tapi kalau kamu tidak buat, hasilnya tidak ada. Okay? Now, today, simple aja sharing saya. Dia kata itu saja. Namun, hari ini, reflect. Okay? Kita ambil yang kita dengar. Because this is one thing yang akan membuat kita berteguh. Bila selalu kita cakap, teguhkan iman kami. This is it. Iman kamu akan goyah kalau kamu tidak dengar. So, rajin-rajin ya, datang pergi gereja, kita dengar firman. Yang paling bagus kamu ikut John Rema lah. Teman Aunty Juliana, kan nanti. Jangan kamu risau, sekarang lagi, kalau kamu kata, kami tak pandai English, nama aja cikgu. Englishnya, kamu ambil subjek apa? Moral. Apa? Yang baru tuh, Cik BM. Sains. Ini lagi lah. Hai. Ya, sains, cikgu-cikgu. Oh, Cina bukan. Di belakang sekali tu. Oh, ingatlah. Bukan resis ya. Tapi biasanya cikgu sains ni semuanya Cina kan. Yang mereka bumi ni memang cikgu English tapi je lah kataku. Aku tak cakap apa-apa. Aku tak cakap. Okay. Alright. Kita reflect kembali. Hari ini, iman itu hanya akan timbul, kamu faham ya? Hanya akan timbul dari pendengaran. So, apabila kamu macam scroll you punya TikTok, kalau FYP kamu tu selalu keluar yang, tu silalah cari yang bermanfaat sikit. Okay? So, kalau kamu tengok itu saja, itu jugalah akan jadi iman kamu. Alright, you faham Kalau kamu selalu mendengar itu, itulah yang akan menjadi iman kamu. Because what you hear akan menjadi iman. You akan percaya barang itu lebih. Kalau banyak kamu tengok negara, itu negara itu tadi, saya beritahu kau, banyak kamu tengok dia berita yang bash kepada satu si I ini, kamu kan lebih percaya dia. So apa yang kamu lihat dan apa yang kamu dengar, you have faith in those people. Tapi dalam Bible, bless those who in Israel. Because berbahagialah mereka yang memberkati negara ini. Itu je. Okay, so you believer ke tidak? Orang yang percaya ke tidak? Percayakah, adik? Percaya. Aku sih kata kita sebagai orang Kristen, no? Because agama itu adalah buatan manusia. Mana aku tengok Yesus kata, kau jadi orang Kristen. Saya edanya madah. Tapi dalam agama yang satu tu lagi, jiran kita sebelah tu, jiran kita sebelah berkata, aku pernah keluar satu FYP aku di Reels IG, persoalan dia, adakah Yesus itu Muslim? Kata pendakwa itu, iya, sebab agama, nanti kau kata Brian, dia katanya agama Muslim ini lebih lama lagi daripada Kristian. Kau kata apa? Faham Jadi tapi kalau orang yang inilah yang Tuhan yang saya baca yang untuk pasal Markus 4 9 sampai 20 tadi yang menabur tadi. Itu yang bercakap itu dia tengah menabur benih tau. Yaitu firman dia. Kalau orang itu percaya, saya beritahu kau,
Okay? So, kalau iman kamu hanya mendengar lebih kepada mereka, well, your faith akan membesar di sana. Your faith tidak akan membesar di sini. So, now kita reflect. Apa yang kamu lihat, apa yang kamu dengar, tepuk dada, tanya apa? Nama cikgu apa? Selera. Okay? Tepuk dada kamu tanya diri sendiri. Okay? So, mari kita semua bangkit berdiri. Let's just intercede sekejap. Let's pray. Dan kita minta agar Roh Kudus akan guide kita. Mari kita belajar untuk dengar suara Roh Kudus itu. Sebab itu adalah pembantu yang Tuhan telah sediakan untuk kita. Dan Roh Kudus itu, saya perlu mau tanya, di sini kau Roh Kudus, sini kau, saya pernah aku tengok kau, saya pernah aku dengar kau, aku coba dengar, Tuhan Yesus beritahu sebelum aku pergi, nanti aku tinggalkan aku punya pembantu. Roh Kudus itu ada di dalam kita. It never goes away. Fakta, nama Yesus itu bukan nama dia yang sebenar. Itu nama yang dibuat manusia supaya faham. But actually, kalau di dalam bahasa yang betul adalah Yahweh. Dan cara sebutan dia, bibir ini tidak boleh bertemu. Lidah itu tidak ada yang menyangkut. So what does it mean? It means inhale and exhale. It's your breath. The first word yang kamu keluar dari mulut kamu adalah it's about Him. So now, kalau kamu mau dengar lebih, allow the Holy Spirit to talk to you. Sing this song. Kita menyembah Tuhan. Simbol karyamu nyata dalamku, kau pegang hidupku dalam tanganmu. Darahmu, salibmu, tebus hidupku. Namamu berkuasa, sanggup bangkitkan. Sembah Dia. Harapanku di dalammu, hanya Kau Yesus Tuhanku. Ku percaya, ku aman dalammu. Kasih-Mu, karya-Mu nyata dalamku. Kau pegang hidup kami Tuhan. Kau pegang hidupku dalam tangan-Mu. Mari kita sembah Dia. Darahmu